Joo, ma olen Martti Lainevool, ma olen 20-aastane BMX trikirattur Eestis ja mõtlesin Chris Patrickuga teha mingi sellise BMX-i sõita elu Eestis mingi type video, et lihtsalt näidata igapäev elu, kuidas ma mingi nii-öelda BMX-i sõitan ja siis ära elan mingi igapäeva toimetusi, käin tööl, panen pakkedele, mingi igas sellist asja lihtsalt ja loodan, et te naudid seda videot ja ma ei tea, let's get right into it, I guess. Skirt! Ma ausalt tegin first try just ära. Nonii, normaalne. Hommik algas juba normaalselt. Kell on 9-18 hommikul, suht mingi early birds, nagu alati peab olema. Töö vajab tegemist. Ja praegu ongi plaan siis 10 praegu tööle minna, teeb paar tundi tööd. Siis meil on vaja üks pakk teile panna. Big boy Ragnarile ja Joonale Stone Streetis, shout out to you guys. Ja õhtupool lihtsalt läheb vaatab mingi linna, otsib spotte, teeb paar klippi teile ja you know the vibes, nii ongi lihtsalt everyday life. Aina, saan stressi maha. Alustab paist oma rutiiniga või kui võib nii öelda. Esimest päeva olen siin kodus, polegi siin kandis üldse kunagi mingi venitan tega midagi, täiesti uus kogemus. Põhjast venitama mingi hakkasin, ma ei tea, nüüd võib öelda, ma arvan mingi aasta tagasi. Algus olin venitamise vastu, mitte vastu, aga kunagi ei olnud mingit sellist, et miks inimest venitavad, täiesti mõtled tegevus. Nagu, siis hakkasin ise vaikselt venitama, siis tundsin, et nagu reaalselt nagu keha on nii valus peale sõitu ja kõike seda. Siis proovisin ära, vaikselt toitsin seda nagu ka seda habitit sees, et proovingi reaalselt venitada. Ja no nüüd ma enam reaalselt jooks kätte kujutada elu nagu ilma venitamist, sest lihtsalt nii mõnus on keha peale venitamist ja annab kohe mingi hommikul venitad. Sul on terveks päevaks lihtsalt keha täiesti vaba ja sa saad teha kõike, mis sa tahad. Ja BMX-iga on alati kasulik, aga kui sa venitad, soovitan noorematel peale kohe minna kui võimalik venitamise waveile siis. Et võtab 15 minutit päevast maks nagu ja sul tõesti on. No peale seda on venitamist, teate kõik peale, ta ei lähe jooksma ja sul on hea olla peale seda. Peale venitamist täpselt samamoodi lihtsalt. Tunned, et oled in touch with yourself ja ma ei tea, saad oma päevakellus ilusti edasi minna. Spreading knowledge või midagi sellist enda arust. Noh, nüüd parem olla küll. Ma arvan, et mul on mingi 15 minta, 20-30 minta aega, et tööle jõuda. Läheb vaata, äkki leiab mingi tee peal tööle, mingi paar spotti saab kerged cheaperid vahele, saab pea tujuga tööle ka minna. Ma ei lähe isegi vastu pohvi. Ma siis nagu enne ütles, olen rattumehaanik nendel tööpäevadel, kus ma tööl käin kuus. Ja siis, ma ei tea, siis kui me pilgu peale ütleme tere kõigile ja näitame mingi veits klippe, mis ma siin teen üleüldse. Mingi sellist teemat, äkki on võita. Saame siis vipi korda. Ma ise olen nüüd paar tundi veel, ma arvan, panen veel paar ratas kokku, teen ilusasti korda. Ja Krisiga siis miidime peale seda paari tunni pärast. Nii et näeme juba siis. Peace! Go! Seda! Pakki teele.
Nüüd paar homit hit upisid tahavad sõitma minna, nii et you already know what's gonna happen now. Lähme võtame rattad, lähme teeme paar klippi. On vaab! Fuck yeah, miss! Go, go! BMX on, ongi mind muutnud selliseks inimeseks, nagu ma olen. Nagu, et, ilma BMX-ita ei oleks kindlasti ma see, kes ma praegu olen. Ma isegi ei oska arvata, kus ma võiks ilma BMX-ita olla, aga ma tean, et see tee oleks nii lõbus, kui mulle BMX on. Nagu, BMX-is on üks kõige tusemad inimesed üldse nagu maailmas on minu mõeles BMX-sõita. Nad on kõik full lokod ja ma nii väga armastan seda. Aia, mis jaus! Tehke seda, mida te armastate lihtsalt, kui te, ma ei tea, praegu on täpselt selline ajastu, kus sul on võimalik teha kõike seda, mis sa soovid teha, nagu sa lihtsalt pead oma enda mõistuse sinna panema ja lihtsalt go for it, nagu lihtsalt ära kuula, mis teised inimesed sulle võibolla ütlevad nii palju ja keskendu enda sellele tee peale, sest see on siiski, sina oled oma elu juht ja nagu life is what you make it lihtsalt. Järgi hakka alla ka, see on ka kindlalt paljud ongi lihtsalt, et tuleb mingi minor setback ja lihtsalt siis ongi, ma enam ei saa seda teha, saad küll, saad tegi overcomeiga see ja lihtsalt pange edasi, te jõuate väga kaugele nii. Aastaga tagasi kulisin Tartusse, mul oli kränke vaja ja siis Martti lõnds teemi mulle, et tal on kränke, mingi runneri vanad ja siis tuli maa alla, üksin kränkid peale ja läksime sõitma ja it's been a hell of a ride ever since. No sessionitel vahepeal tiksud vaata ja siis nagu ei viitsi sõita, aga kui Martti tuleb, siis alati see tuisu lihtsalt. Olen pargis, pargi ei viitsi sõita, lähme kütame streeti lihtsalt, vaatab mingi rail, vaata. Ma ei tee, Martti teeb ära, saad mingi MIDA! Crazy, crazy, alati on haige. Martti parim omaduse. See on panna inimesi naeratama, sest kui sa naeratad, siis on kõik hästi. Sul võib olla halb päev, saad Martti juba kokku, juba mad lit. Aga ma arvan, et mingi 13 aastat olen kindlasti sõitnud rattaga, kui mitte rohkem, aga ma arvan, et see arv ei lähe üle 14, et 13 ütleme, panna 13 lukku. Ja BMX-is leidsin tänu vennale kindlasti, esimese ratta sain tänu vennale, esimest korda läksin sõitma koos vennaga nagu, et kindlasti, kes ei tea, Andres Lainevool, üks Eesti legendidest, üks lemmiksõitjatest mul nagu terve elu olnud, et tänu temale siis leidsin selle tee, et ma tahan ka ja suure venna jälgedes läksin ja thanks Andju südamest, see on lihtsalt kõige parem asi, mis ma saaks teha, sest ilma selleta mul poleks sõrnaimu, kus ma võiks praegu olla. Eesti on selline natuke rahulikum, et siin ei ole mingi täiesti hullus, et praegu selle koronaga nagu kasvõi võrrelda, et kõik terve maailm on lockdown, aga on nagu lockdownis, aga ma lihtsalt käin põhimõtteliselt iga päev filmimas linnas ja inimest väga ei tule ligi, sest nagu, mis neil ikka, teen lihtsalt oma asja.
meeldib BMX täpselt sellisena nagu ta on. Seal ongi, et kõik saavad teha. Ta on siiski freestyle BMX, sul on vaba vali teha ükskõik, mida sina tahad sellega. Sa ei pea järgima trende, sa ei pea mitte midagi tegema. Sa võid ise lihtsalt sõita oma rattaga ja see ongi kõige parem tunnema jaoks, ma arvan. Järgmise paari aasta plaan siis on kindlasti BMX-i viia nagu enda jaoks vähemalt veel rohkem edasi, areneda ise inimesena kindlasti natuke rohkem, et proovida võimalikult palju nautida seda, mida ma üldse teen ja ma arvan, et mis veel, no kindlalt loot ka, sest need lihtsalt peab ära tegema mingi, et nagu ma ei saa enam. Need on kindlalt teemas, siis ma ei tea, reisid võimalikult palju, sõitjatega läbi käia, teha lihtsalt enda elu huvitavaks ja kindlasti videosi nii palju kui võimalik üritan filmida, et see on nagu suur asi, mis mulle väga meeldib teha ja lihtsalt nautida, lihtsalt elada põhimõtteliselt päevkorraga, ma arvan, et see on kõige tähtsam, kunagi ei tea, kunas viimane päev on. Ja lihtsalt go for it, nagu meil üks elu, mis sul kaotada on, nagu lihtsalt pane 100% ennast sinna sisse ja te saate kindlasti kõige hakkama. Lihtsalt put your mind into it. Joo, kell on siis mingi 8.30 õhtul. Tulime Mustamäe plaasasse, aga nagu plaasadele kohane Eestis, siis kogu aeg on täiesti fullis ja see ongi üks meid viisavitust, miks me üldse striiti sõidan, sest nagu see on veits liigul. Aga proovime mingi paar klippi saada, vaatame, kuidas läheb, loodab, et mingi lapsi ära ei tapa ja let's go, let's. Lõpetasime Mustamäe pargis plaasas siis session ära ja lapsi ära taknud, tegime trikke. Loodan, et teile meeldis, sest mulle meeldib selle trikikaga väga sõita. Ja üleüldse tore, et oli teha seda asja. Shoutout Krist Patrik, et viitsid üldse tulla ja teha sellist sõita, sest mulle räägilt meeldib sellised asju teha. Ja ma arvan, et näeb juba varsti järgmises videos, kes teab, mis see olla võib, nii et hoidke silmad lahti. Peace!